Dabe tiko loma ni studio marama, ia, dodonu me marama mataqali. Ena vuku ni veitokani ena siga levu nikua, vaka kina vei rau na turaga. Ena vuku ni vatavata era lago, vakayacori tiko mai na vica na macawa sa oti, sa mai vakavotukana ena siga levu nikua. Keitou sa veikidavaki tiko yani na veiwekani qo ena siga levu edaidai. Noda gauna vakarautaki ena Vakarima Malamala. Na rau na mai noda vulagi dokai tiko ena siga levu nikua. Au vakabauta ni vuqa vei kemuni ni sa raici rau oti beka, sa raici rau oti beka na dua na gauna. Semisi Banivalu, mai na Pacific Labour Facility Program Officer, o koya na Pacific Labour Facility Program Officer, vata kei mataqali Simeone Masori, na Senior Labour Officer, ena noda vanua ena gauna qo. Sa toka qori ni sa saravi Semisi Banivalu tiko ena siga levu nikua. Ia, vei kemuni na se qai dolowalesi, vei kemuni na se qai sema tiko mai na siga levu nikua, se vei kemuni na qai rogoci koya beka ena isevu ni gauna, au sa na gadreva mo ni na vakamacalataki kemuni mada ga, na vanua ni cavutu mai kina, na tabana ni veiqaravi voli kina, kei na nomuni itutu. Vinaka vakalevu turaga naita. Semisi Banivalu mai Tabuya, mai Nabukealevu, mai Kadavu. Veiqaravi tiko ga na tabana ni National Employment Centre. Ena nodra vakarautaki na noda tamata cakacaka ra lai cakacaka ena PALM scheme kei na Recognised Seasonal Employer Scheme, na RSE scheme e Niusiladi. Vakabauta ni sa ulutaga tiko ni veitalanoa ena noda vanua na itukutuku qo, ka vakabibi na veika era sa mai rawata lesu tiko na noda, ira na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa era gole yani me ra biu vanua, era laki cakacaka tu, era vosota na veika dredre. Sa bula tu na kena sere. Vaka na ilavo ni Osi, na ilavo mosimosi. E sa tu na vakanuinui ni vei kemuni na noda ni veiqaravi tiko ena ruku ni scheme ni NEC ena siga levu nikua. Keitou nuitaka na veiwekani qo ni marautaki tiko na qaravi tavi ena yasa ni Drodrolagi mai Sana qori. Turaga naita, ni vakamacalataka mada na NEC. Ena gauna qo era sa levu taucoko era sa gole ki vavalagi ena ruku ni scheme qo. Na ruku ni scheme. Vinaka vakalevu turaga naita. Na gauna mada ga qo, Niusiladi. Io. Ena Recognised Seasonal Employer Scheme e 3,987. Ia, qo me tekivu sara tiko mai na 2015, e? Io. O ratou na PALM Short, se ira na dau gole ena beti. Ra gole ga lai 9 na vula. Ra lesu tale mai. Gauna qo e 4,107. Na PALM Long, ko na ka balavu e 4 na yabaki. 4 na yabaki. 1 na yabaki kei na 4 na yabaki. Sa dina. Ratou tiko kina o ratou na Meatworks, o ratou na aged care, caregiving, e? Io. E 5,348. Mai na 2019 ga na gauna e tekivu kina na program ya. Io. Kena ibalebale, ena dua na gauna, mai Australia, ena via tiko kina e 5,000 vakacaca, era sa na cakacaka tu ga mai kea, e? Io. Baleta ni kena vo, era lako tiko yani, ra lesu mai, ra lako yani, lesu mai. Dina sara. Io. Dina sara. E vakabauta ni ra marautaka tiko na wekada na nodra sa gole yani. Bula vinaka Simeli Bari ena siga levu nikua. Ia, me vaka ni ra sa lewe vuqa sara tiko era sa gole ena gauna qo. Na mataqali cakacaka cava e gadrevi tiko vakalevu mai vavalagi ena gauna qo, i turaga naita? Io, gauna qo, gadrevi vakalevu tiko ga mai o ira na lai cakacaka ena tabana ni lewe ni manumanu. Na Meatworks, e? Io. Tabana ni lewe ni manumanu. Na gauna mada qo o ratou lelevu duadua tiko, via 3,000 vakacaca tiko o ratou. Io. Tarava sara tiko yani o ira na lai veiqaravi. Era lai veiqaravi vei ira na malumalumu, se na aged care, e? Aged care, io. Io, tarava toka yani ya. Sa qai tarava tale toka ga yani o ratou na hospitality. Na hospitality, ira na dau lai cakacaka ena vei hotel e Australia. Io, levu duadua tale tiko ga o ratou na horticulture. Qo ko era gole tiko ena 9 na vula. Ra lai beti, ra lai beti, ra taotaoa. Se ra mamaroroi mai na kena vuku ni vakau, a vuku na veimatanitu tale eso na vuanikau mai Australia. Io. Vata kei New Zealand. Me yacova tiko mai na siga levu sara. Me yacova tiko mai na siga levu sara. Sa dina. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na, dou bula vinaka na sa liga na veiqaravi ena Cedar Meats. Kevaka dou vakarorogo tiko mai na siga levu nikua, keitou vakabauta ni o ni dau vakarorogo voli mai ena sa ni kakaburaki qo. Na Viti FM, vei kemuni na luve i Viti, vakabauta ni levu sara na kemuni sere. Sa mai buli tu. Me kena idivi tu, se na kemuni idivi ena dua na gauna. Ena vuku ni qaravi tavi mai vavalagi, keitou veikidavaki tiko yani, keitou vakabula tiko yani. Nuitaki toso vinaka tiko na qaravi tavi ena siga levu nikua. Ia naita, dua tale na tikina au na gadreva meu na taroga vei kemuni ena siga nikua, vakabauta ni ulutaga bibi ni veitalanoa ena siga levu qo. Ka vakatokatoka na trafficking persons, e? Donu vinaka. Rawa mada ga ni sereka mada ga na ulutaga qo, kei na veika era lako curuma na noda, kevaka era mani, kevaka e tiko so na kisi. Io. Ka rau wili kina, ka rau ni wili vaka trafficking. Io. I turaga naita, taumada au veiloloma yani vei iratou na sarasara tiko mai na Cedar Meats. Io. Sa loloma sara tu yani vakalevu vei iratou, nuitaka ni toso vinaka tiko na qaravi tavi. Me baleta ga na trafficking in persons. Io. Qo e dua na ka bibi keitou dau qarauna me kakua ni yaco, e? Me kakua ni yaco, koya keitou dau vakabibitaka kina. Me kakua ni dua lai lade i tuba vaka na porokaramu ni PALM scheme se RSE, na gauna e vakau kina na porokaramu qo, e, me gole na lai cakacaka i vanua tani. Io. Na kena sasaga me ra kua ni lai lade, na neke sa levu sara na ituvatuva e sa cakava mai, e. Matai, o ira na vailesilesi na NEC, sa ra dau veitalanoa vakavoleka sara kei ira na dau ni veivakacakacakataki mai Australia kei New Zealand. Na veiwekani sa Na veiwekani sa buli vavinaka sara. Io. Sa tiko ga koya e veiqarava tiko, e qarava tiko na kabani qo, sa kilai iratou tiko na dau ni veivakacakacakataki. Io. Sa kila tiko na veika kece me baleta na nodra konitaraki. Io. Ni sa yaco mai na nodra konitaraki, ni ra se bera ni sainitaka, qo sa keitou kauta tani e dua na mataqali vakasama ni konitaraki ga e biu mai dodonu meda sainitaka. Oi. Sega, na konitaraki na yacana na offer of employment. Io. Kena ibalebale ya, o koya e solia tiko mai, ena qai vakatau vei iko, o iko mo sainitaka se sega. Gauna qo sa cicivaki e dua na session, dua yacana tu qo na information session. Io. Na information session qo, e talaucaki vakavinaka taucoko sara ga na konitaraki se bera ni ra sainitaka. E vakaraitaki vei ira na nodra livi, e vakaraitaki vei ira na vale era na laki tiko kina. E vakaraitaki vei ira vakamatailalai sara. Io. Na nodra musumusu taucoko. Kei na veika kece me baleta na nodra lai cakacaka. Sa oti ya sa ra na qai tarogi, dou via sainitaka se sega. Sa kau levu ko na vakasama. Gauna se bera kina ni ra biubiu ya. Gauna sara ga me ra sa qai tara mada ga kina na nodra konitaraki. E dua mada ga na session wale ga ni konitaraki. Io. Na ka keitou dau leqataka tiko, de ra sega ni raica vakavinaka na nodra konitaraki. Io. Ra qai lako i Australia, ra qai lai dolava na nodra konitaraki, sa ra qai raica tu eso na ka. Qai sega ni ra taleitaka. Io. Oti sa ra qai lade. Na nodra lade sara ga i taudaku ni porokaramu ya. Io. Era ni lai yaco kina na ka bibi qo na trafficking in person. Baleta ni ra sa na lai vaqara tu na cakacaka. Io. Na risk. Sa ra vaqara na bula. Io, sa ra vaqara na bula. Io. Sa na rawarawa nodra na lai traffic taki. Right. Io, koya sa caka rawa yani kina na kena vuli, caka sara vavinaka. Au vakabauta tiko tale ga so na ituvatuva sa cakava tu na ministry, sa ra appoint-taki tiko qo na country liaison officers. Io. Oi. Io, o Viti e tolu tiko na gauna qo, a dau va tu, qo sa tolu tiko. E veiqaravi sara tu ga na vei state taucoko. Sa tiko mada o ratou na country liaison officers, qai tiko tale ga na PALM Scheme Support Services. Qo e dua na service e 24 na aua, vitu na siga e cakacaka tu. Ke dua nomuni leqa, qo sa dau vakavulici yani vei ira na gone ni vuli. Ke dua nomuni leqa, e tiko qo dua na naba. Qori kevaka tou taro yani vei ratou na SEDA, taro, cava na PALM Support Service, o ratou na tukuna mai 1800 51 51 31. E na naba ya, ko e dola tu, bogi levu, mataka lailai. Siga levu, yakavi. 24 na aua, vitu na siga. Ke dua na nodatou leqa, kedatou rawa ni veitaratara i ka. Sa qai tiko o ratou na nodatou welfare coordinators i Viti. Io. Nikua sara ga tekivu tiko kina e dua na marama, koya tale ga me sa gole tale ga me lai veivuke tale ga na ka ni welfare. Kena ibalebale tiko na veivuke mai Australia, tiko tale ga na veivuke yani Viti. Ena tabana ni NEC e Viti. Qo me qarauni tu gona me ra kua ni lako curuma na veika, ko na ulutaga bibi tou veitalanoataka tiko nikua na trafficking in persons, e? Io. Se tou vakalekalekataka tiko ko na TIP. Io. Io. Au vakabauta ni totoka tiko vakaoti, matata tiko na itukutuku, na italanoa ena siga levu nikua. Cava sa bau cakava na ministry ni bera ni ra biubiu na noda ena kena sagai me tagutu vei na level lila na kena levu na leqa qo, au vakabauta ni sa vakamacala oti kina. Io. Dau vakaraitaki taumada vei ira, sa na qai ra tarogi, saini se sega. Dua tale na tikina e gadrevi me vakamatatataki mada ga ena siga levu nikua. E tu tale ga na sala ni ministry ena nodra vukei na tiko mai valagi ena gauna oqo, kei na gaunisala ni nodra veitaratara vei kemudou. Ena text, email, vata kei na naba ni talevoni. Io. Koya vakamacalataka tiko ya, ko na naba ni talevoni ya, 1800 51 51 31. Right. Aya, sa tiko sara. Na tamata kece sa bera ni gole lai cakacaka e Australia, sa na kila tiko na naba qo. E tiko tale ga na nodra ivola. Nodra ivola ra kauta tiko vata kei ira, e tiko i loma na naba qo. Sa vakamacalataki tu kina na kevaka e dua na ka e yaco, e. Dua tale ga na ka qo dau yaco, turaga naita. Io. E dau yaco kece tu ga na vanua ni cakacaka, e? So na gauna sa na lai leqa na noda veimaliwai se na noda veiwekani vata kei iratou na taukei ni cakacaka. Sa dau vakavulici yani kei ira. Ke sa dua na ka vaya yaco, e tiko na ituvatuva mo muria. Io. Me rawa ni wali kina na leqa qo. Kakua ga ni o sa yaco ga na leqa. Rogo ivakasala se dua. Io. Me qarauni vakavinaka na vakarogo sa vakasala me sa dua. Io. O ira na noda era tiko wavoki ka, e? Io. Au sega ni kaya ni ra ca na wekada ra tiko mai Australia. Io. Me da qarauna ga na vakasala eda na taura. Tou tauri vakasala tiko ga ni ke na valenivolavola ni NEC se ko na PALM Support Services, ko na 1800 ko tukuna tiko ya. Io. Io. Sa tiko tale ga na gaunisala mo muria, kevaka sa mani leqa na veimaliwai vale ni cakacaka, kua ni o lade i tuba. Io. Toka ga i loma, veitaratara mai na gaunisala ni veitaratara qo, keitou na qai biuti kemuni tale vua na dua tale na kabani, ko e approved employer, na yacadra na approved employer, e? Ira na dau ni veivakacakacakataki qo sa ra dikevi oti mai vei iratou na Department of Foreign Affairs and Trade, kei na Department of Employment and Work Relations mai Australia. Right. Ke balebale sa tu vakavinaka tu ira na dau ni veivakacakacakataki qo. Donu vakavinaka. Totoka vakaoti na italanoa ena siga levu nikua. Vakaraitaka tiko mai o Simeli Bari, totoka, sa qai matata qori au sa via apply. Isa, vaka kina vei Viliame Matakitoga, o Magi Matakibau, sa vakaloloma tu mai vei kemuni turaga naita, isa, ena siga nikua. Loloma saka yani vei tau, loloma saka yani vei tau. Kemimo Waqairawai, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Siga levu nikua. Au sa qai tarogi kemuni ni bera ni tou na toso tiko, vakabauta ni totoka tiko na veitalanoa ni siga levu edai me baleti ira na noda, ka vaka kina vei ira na sa qai sasaga tiko beka na gauna qo. Dua na nomuni vakasala vei ira na veimatavuvale era sotava tiko na leqa me vaka o ni vakamacala tiko kina na siga levu nikua. Vinaka vakalevu. Noqu vakasala ga vei ira na, dau levu na gauna, dau levu ga na so na ka va e yaco vaqo, dau yaco vei ira na tiko na program balavu, e? Io. Ko era va na yabaki. Sa lako tiko mai qo na family accompaniment program. Kevaka ni se bera tiko ni kila, na viavia matai ni matai lakolako ni nodra na vuvale na vula o December. December qo? Io, December qo me ko na matai na pilot, me sa qai pilot taki, me sa qai vakatovolei. Vakatovolei. Io. O, a na sara ga? Io, sa ra na gole tiko yani kina e via le 70 vakacaca na matavuvale. Vei keda na tiko mai Australia, tou vosota toka vakalailai, yabaki mai qo sa na rawa ni drodro yani na family accompaniment qo. Io. Sa ratou na gole na veitinani, ratou na gole na veitamani. Vosoti au, ia naita, na pilot, kena pilot taki qo, e vei, matanitu cava? Na matanitu Australia. Matanitu Australia. Io. Ke bale qo na, o ira ko ra balavu nodra laki tiko, va na yabaki. Io, va na yabaki. Sa na rawa vei ira nodra vuvale me ra gole yani. Me ra gole yani. Oti sa ra lesu tale mai. Me ra lesu tale mai. Io, a na navu sara ga, vakabauta ni tukutuku rogorogo vinaka. Io. Vakabibi na tu veiwaki ena vuku ni qaravi itavi vakacakacaka. Va na yabaki, sa balavu sara ga, e? Io. Kevaka ra gole tu na cauravou kei na goneyalewa, warai ni dua na ka. Io. Ni ra gole tiko na tama, na tina, vakabauta me sa, me ra gole sara ga kina. Io. Era na gone era na lai vuli. Era rawa ni lai vuli. Io. Kevaka gole ni o ratou na lewe ni vuvale, o ta, o na, rawa ni rau lai cakacaka tale ga, rawa ni rau vuli tale ga. Va na matai lakolako qo na family accompaniment, e? Donu vakavinaka. Sa keitou namaka tiko ni sa na rawa ni qai lailai kina vakalailai so na leqa lalai dau basika cake toka mai vei ira na tiko vakabalavu. Dina sara, na leqa qori e sega ni dua na vulagi kina, baleta sa da mai rogoca kina italanoa. Ia sa da na nanuma tiko ga na nodra bula, ena vakabauta ni dua na ituvatuva vinaka dou sa tuvana tiko ena gauna oqo, na nodra nanumi tiko ga na noda. Io. Era sa laki qaravi itavi tu ena dua na vanua, ka saga mai kina na bula, ena noda vanua, ena veika e laki rawati ena yasa ni vuravura ya. Vinaka vakalevu sara turaga naita, vakabauta ni tukutuku rogorogo vinaka ya. Vinaka vakalevu. Dua tale beka na ka o ni gadreva mo ni vakadeitaka ena siga levu nikua? Au vakabauta vei ira na taro tiko mai qo, vakacava na balavu ni wawa vei ira na rawa ni apply tiko mai qo? Io, turaga naita, koya se na via tautauvata tu ga, e? Io. Tou na veiwaraki toka ga baleta ni employer driven tiko na nodatou, ena vakatau sara tiko ga. O, ena vakatau tiko mai sara ga dua. Io, vei ira na dau ni veivakacakacakataki. Oi, okay. Io. All right. Vakabauta Viliame sa matata tiko ya. Ena vakatau tiko mai sara ga dua na noda tacava yani sara qo. Me baleta na makete ni cakacaka mai yasana kadua. Vinaka vakalevu turaga naita na itukutuku ena siga levu nikua. Turaga naita, ni dua tale ga na otioti. Io. Au via vakavinavinaka ga vei iratou na USAID. Right. Na pack rice. Io. Na nodratou, na vuku ni nodratou dau veitokoni tiko mai, na vuku tale na nodratou veisureti tu mai na siga nikua. Donu vakavinaka. Vinaka vakalevu sara, vakadua tale. Na vakavinavinaka levu ena isoqosoqo levu na USAID Pacific Rice CTIP vata kei na Asia Foundation ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara turaga naita, vakavinavinaka tiko ena vuku ni qaravi itavi vakacakacaka vei kemuni na wekada. Sa da na kidavaka tale na ikarua ni noda vulagi ena siga levu nikua, sa da na veiwaseitaka toka ga na gauna lekaleka e vakarautaki ena Vakarima Malamala ena siga levu vinaka oqo. Simeone Masori, turaga mataqali, Labour Officer ena noda vanua. Mataqali, vaka ga na taro vei turaga naita, ni vakamacalataki kemuni, na vanua ni cavutu mai kina, na tabana ni veiqaravi kina kei na nomuni itutu. Vinaka vakalevu mataqali. Na yacaqu ga o Simeone Masori, cavutu mai na vanua o Nadarivatu ena colo kei Ba. Vinaka vakalevu. Toka vou, vakalekaleka sara, au kerea mo ni sereka mada na cava sara mada na itavi ni dua na Labour Inspector. Kei na ikarua ni taro. Na Labour Inspector e qaravi rau ruarua, koya na domestic vata kei na international workers. Vinaka vakalevu mataqali, na gole tiko mai ni ministry na siga vinaka nikua, au via vakamatatataka ga vei keda, koya na noqu itokani sa vosa tiko i liu o noqu weka Semisi, vakaraitaka tiko o koya me baleti ira na noda na lako tiko i tai, e? Na nodra, na gaunisala me ra maroroi kina me kakua ni laurai ni muri na gaunisala butobuto se na gaunisala ni sagai ga mera vakau ena sega ni muri na gaunisala vakalawa. Dua tale ga na yasana meda raica, koya na nodra lako mai o ira na vulagi mera mai cakacaka ena noda vanua. Io. Koya keitou a veiqaravi tale tiko ga kina na kena tabana oqo se na Ministry ni Veivakacakacakataki. Vei keitou o na tabana ni Labour Compliance Unit ena ministry, na neitou itavi me taumada me keitou soli vakasala. Io. Na kena vakasalataki tiko vei ira na lewe ni cakacaka kece i Viti. Kevaka o lewe ni vanua i Viti, se o iko gole mai vanua tani mo mai cakacaka i Viti. Right. Ena vuku ni lawa, mo kila tiko ni dua tiko na lawa e vauci iko tiko ni o sa cakacaka tiko i Viti. Koya na neitou dau veivakararamataki tu kina e dua oqo na nodra laurai ko ira na noda ni ra lako i tai, laurai na nodra konitaraki, ko ira tale ga na lako mai me laurai tale ga na nodra konitaraki. Me laurai ni salavata tiko kei na veika e volai tiko ena lawa ni cakacaka i Viti. Dua tale na ka na nodratou dau veiqaravi tiko o ratou na neitou, io, na tabana ni OHS, na nodra dau raica ke tiko eso na vanua ni cakacaka e sega ni taucoko tu na kena ituvaki. Io. Vanua ya ratou dau qai vakamacala kina se me ratou veivakararamataki mai na kena sagai me tuvani se taucoko na vanua ni veiqaravi ni cakacaka. Dua tale na nodratou dau vakaitavitaki keitou vakalevu o keitou na vakailesilesi ena vuku ni kena wali na veikisi yadudua. Io. Koya e dau lavecaka tiko mai, eda raica, eda wilika na monalivaliva, eda sarava ena veikisi era lavecaka tiko mai na ka era sotava tiko ira na gole tiko mai vanua tani, me ra mai cakacaka i Viti. So na veika oqo keitou dau raica tiko, keitou dau vakaitavitaki keitou tiko kina na vakailesilesi ni ministry ni cakacaka na noda vanua. Na. Totoka vakaoti na itukutuku ena siga levu nikua. Dua tale na taro e mataqali, roboti Viti tiko ena gauna oqo, ra mai vakadewataka na itabana ni tukutuku, sema na kena veitalanoa ena monalivaliva. Ena veika ratou lako curuma eso na wekada, tamata cakacaka mai ra. Ni vakadewataka mada na, ni vakamacala mada kina. Vinaka vakalevu, au kila ni via rogo se kuruseta tu na noda vanua na veika e yaco ya. Da kila ni sega ni vaka na ivakarau ni noda o keda na tiko i Viti. Ni da dau veilomani, da veirairaici. Io, na veika e yaco ya a sega ni namaki, a sega tale ga ni tadrai ni na yaco. Me vakayacora e dua na lewe ni vanua i Viti vei dua tale. Ke sega ni lewe ni vanua i Viti, se lewe ni vanua i Viti. Io, ka qo e mositi keda kevaka da raica mada ga na kena iyaloyalo se vei keda na raica na kena itaba. Ena tarai keda. Baleta na vuku ni noda susugi se na vanua da bula voli mai kina. Na noda vanua e kilai tiko ga kina ni da tamata dau loloma. Koya na ka e yaco ya keitou vakaitavi kina keitou na vakailesilesi ni ministry ni veivakacakacakataki, ratou sema tale tiko ga mai kina, ratou na tabana ni curu vanua, ratou na immigration, ratou sema tale tiko ga mai kina, ratou na tabana ni human trafficking unit, tabacakacaka ni ovisa. Koya keitou a raica na kisi qo na kena sagai me laurai na veika e yaco oqo ni sega ni salavata kei na ka e virikotori ena lawa. Io, dina sara. Vei keitou na lawa na tabana ni cakacaka, a caka na kena veivaqaqai. Io. Na kena itaukei ni cakacaka tiko mai Lautoka. Io. Qai ra lai vakacakacakataki ira na dau cakacaka oqo, ira gole sara tu mai na vanua vayawa. Io. Mai valagi. Io. Au na sega ni via cavuta, au kila, se da kila tu na vanua ra cavuta mai kina. Io. Ra qai mai vakatikori ena dua na vanua ko da kila ni sega ni dodonu me ra vakatikori kina. Io, dina sara. Qo na konitina me ra lai davo toka kina. Ni da raica na vanua, e sega ni vanua vinaka se dau maroroi tu ga kina na iyaya. Dina sara. Da raica ni vavodoki mai na waqa, me lako mai valagi, me lako mai Viti. So na iyaya era dau biu ena konitina. Io, oqo me sa lai biu kina na tamata, tabu saka yani. Io. Dua na ka vakaloloma oqo. Koya keitou sa vale kina o ratou na neitou tabana, o ratou na tabana ni OHS, o ratou a lako sara yani dua na matatimi i Suva, me lai caka na veivaqaqai e Savara. Na kisi na gauna oqo sa tiko na liga ni lawa, ratou sa raica tiko o ratou na neitou ministry. Sa dina. Na kena laurai, na kena sagai se cavuikalawa ka tarava me na qai vakayacora na ministry ki vua na taukei ni cakacaka o veivakacakacakataki qo. Ia, vakabauta ni veika mai yaco ya, na tamata kece ena rai ga na tabana ni na ministry ni labour, e? Vakabauta ni dou sa raitavi vinaka, dou sa vakayacora kina, ni dou sa gole sara ga kina ena kena laki laurai na tikina. Mataqali kudru cava dou dau ciqoma vakalevu mai vei ira na foreign workers? Levu na kudru dou dau ciqoma vei ira? E levu na kudru keitou dau ciqoma mai vei ira. Dua na nodra dau, meu yacana tiko vavalagi na exploitation, e? Io. Mera dau promise-taki e dua na ka mai na nodra vanua. Io. Ko era qai duatani na ka era qai mai sotava e Viti. Right. Ia. Ia, e dua na kudru levu era dau vakaraitaka ki vei keitou. Duatani konitaraki se na veika e virikotori na konitaraki, era sainitaka mai na nodra vanua, ka duatani na ka e solia o taukei ni kabani se sotava ina vanua oqo e Viti. Io. Ko oqo na raviravi e keitou raica tiko, na nodra vagataki ira tiko ira na taukei ni cakacaka e Viti, e? Io. Mera sa saga mera vakasararataki ira, io, ira na gole mai qo. Dua tale na nodra sega ni muria vakadodonu o ira na vakau tamata tiko mai qo na gaunisala vakalawa ni kena vakamuri na ka vaivola. Ke dua e via kau tamata mai valagi, vakavo kevaka o kauti koya mai mo vakacakacakataki koya. Io. E sega ni gadrevi kina e dua na, meu kaya beka na laiseni se na authorization, e? Io. Kevaka taura mada e dua na kena ivakaraitaki qo. Au sa na vakayacana mada ga, kevaka au gole au i valagi. Io. Meu kauta mai e le 10 na gone me ratou mai cakacaka, ratou mai valagi. Io. Sega ni gadreva o yau meu apply-taka dua na laiseni. Authorization, baleta ni ra cakacaka vei au. Io. Io, o yau meu na register vakabani. Io, noqu responsibility ira noqu tamata cakacaka. Right. Kevaka au kauti ira mai meu qai solia me vakacakacakataka tale e dua tale, vanua ya ena qai gadrevi kina na laiseni. E tiko, io. Koya e dua na yasana meda na raica tiko na siga vinaka nikua, e? Io. E tiko tale ga o ratou na tiko na nodra laiseni. Io. Au kila ni a sa mai vakamatatataka e dua na nodatou veitalanoa na gauna sa oti. Io. Gauna qo e via ciwa beka se 10 ko ira na approve employers, e? Io. Employment agency. Ko ira tiko i Viti. Io, koya na gaunisala tale ga era na lako curuma me ra rawa ni kauti ira mai, me ra mai vakacakacakataki e Viti. Dua tale na ka keitou raica tiko na vanua ni nodra veiqaravi se na vanua ni cakacaka. Io. Sega ni taucoko. Ko ira na dau gole mai qo, e? Io. Dua tani na treatment e lako vei ira, dua tani toka na treatment e lako vei ira na noda era tiko qo i Viti. Koya na ka e ribiribitaki ni sega ni taucoko. Io, keitou sa raica tiko na tikina ya. Kerekere vei keda na lewe ni vanua. Kevaka o raica tiko se o ni cakacaka tiko vata kei ira, io, so na noda wekada era lako tiko mai qo valagi, era mai cakacaka e Viti. Io. Kevaka o ni raica ni sega ni taucoko na vanua ni cakacaka, io, kerekere ni qai vakaraitaka toka yani na veivolavola kece sara, io, e voleka vei kemuni. Donu vakavinaka. Io. Donu vakavinaka. E vinaka, vo toka vei keda 21 na miniti me 1 na kaloko, tei dua mada na noda cegu lekaleka ena siga levu nikua. Vei kemuni na wekada eda vakarorogo tiko vua na ikarua ni noda vulagi ena siga levu nikua, na Senior Labour Officer Simeone Masori, eda vakavinavinaka kina vakalevu sara ena USAID Pacific Rise CTIP vata kei na Asia Foundation. Da na sema mada tabana ni veiqaravi ni Courts ena Road World Road, toka mai kina o Samu ena siga levu nikua. Ratu Tau, bula sia. Io, dina tale kina marama, cauravou kei na goneyalewa, tekivutaki nikua na Bula Christmas, wrap up your happiness with incredible deals. Sa yawa dina e tabana ni veiqaravi qoka ni Courts, sa tekivutaki nikua ena Road World Road e Suva, ka na qai kau tiko ni vakamalua vei keda kece sara na veiwekani, vakateteina vei keda na mana ni peni damudamu ena siga vinaka edaidai. Me vaka niu sa kaya oti, na mana ni peni damudamu, e ya o sa mai raica, ena qai musuki sobu tale vei iko na isau ni yaya qori ena siga vinaka edaidai. Ia mo kua ni vakalewelewe kina, siko mai na tabana ni veiqaravi qoka ni Courts e Road World Suva, mo na mai vakadinadinataka kina na veivotavoto vinaka eratou vakarautaka tiko na tabana ni veiqaravi qoka ena siga vinaka edaidai. Rogoca na wekaqu, kevaka o vaqara tiko qori, o vaqara tiko qori me dua beka na nomudou vatu ni yaya yani. Dua nomudou vatu ni yaya yani vakavuvale me rawa ni yanitaka vinaka kina, smoothness taka vinaka na nomudou isulu. Gole mai na tabana ni veiqaravi qoka ni Courts ena kena veimataqali eratou vakarautaka, o na mata digidigi ga kina. Rogoca, e dua na kena raica qoka na kena isau e 29 wale ga na dola. o rawa ni kauta kina i vale me nomu ena siga vinaka edaidai, e. Vakatale kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena siga vinaka nikua, ni sa kauta dua nomu botany yani, tovolea mo kauta tale ga dua na nomu kuro ni ti livaliva me na rawa ni vakarautaka vei iko na nomudou vakabutara na wai katakata ena veimataka kece sara, vakabibi mada ga ena yakavi rogoca. Tovolea mai kina na veiwekani Courts, we buy big, you save big, everyone is a winner at Courts. Rogoca, dua na kena rate qoka, na kena qoka e 1.7 na lita na veika kece era na tawana na kuro ni ti livaliva levu qoka. E 229 na dola na kena isau. Kevaka o gadreva mo na kauta vakadinau, 1 na dola ivakadei, saumi ena veimacawa ena 6 na dola 7 na sede. E vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena siga vinaka nikua, ena vuku wale tiko ga ni nodratou a Bula Christmas, wrap up your happiness with incredible deals. Sa yawa dina, tabana ni veiqaravi qoka ni Courts, na kena qoka e Rodwell Road, Suva, ena vuku ni Viti FM, qo turaga tani. E vinaka, vo 19 na miniti, vo 18, 18 miniti me 1 na kaloko, 18 miniti sa vo vei kedatou na veiwekani qo. Ena vuku ni ulutaga bibi me baleti ira na noda tamata cakacaka ena noda vanua. Vaka kina vei ira na noda era gole tiko mai vavalagi, ira na wekada era gole mai valagi, era mai vakacakacakataki. Da mai rogoca tiko na vica na macawa sa oti, vakamacala kina na turaga mataqali. Eratou lakova sara ga na vanua eratou la vakaitikotiko kina na wekada. Eratou a gole mai ya me ratou mai cakacaka na noda vanua. Qai sega ni taucoko tu na veika e baleti iratou. Vakabauta e dua na ka bibi, da qai taroga tiko vakacava ke caka vei ira na wekada, e? Ko era gole tu qo i valagi, ena ca tale ga vei keda, na sega ni da, na sega ni vinaka vei keda, e? Ia, na veika vaya, era dau donumaka tu o ira era laki cakacaka tale ki na dua na vanua. Ia, vinaka ya, sa da mai raica rawa, e dodonu me da na qai qaqarauni tiko kina, baleta e tiko tale ga kina na noda itavi na lewe ni vanua. Eda vakarorogo tiko mai ena siga levu nikua. Mai na kena a basika mai na itukutuku ya mai vei iratou na wekada mai vavalagi, ka ratou mai cakacaka tiko ena noda vanua mai ra. Dua tale na kisi dou ciqoma me tautauvata ya, se? Io, mataqali, e vuqa na kisi keitou ciqoma tiko na tabana ni veivakacakacakataki. Koya ya era biuta tiko na mona livaliva ko ira, ko ira sa sega ni tarova rawa na veika era sotava, e? Io. Au kila ni sa tara bi, vuqa na kisi keitou sotava tiko ko ira na dau sega ni saumi na nodra overtime. So ira na dau tauri tu na nodra ivola tara, vaka na passport, e? Me ra vesuka tu ira na taukei ni cakacaka. Vosoti au, e donu tiko ya se sega? Koya e cala vakalawa. Oi. Io, na passport na nona property o koya e, kila, e volai vua, koya e register-taka, koya e apply-taka. Io. E sega ni dodonu me na lai taura tale tiko e dua. Io. Io, kevaka na yali se tiko, qai nona itavi ga o koya. Io. E me qai lai cakava tale vei iratou na vola, dau ni curu vanua, immigration. Io. Na kena sagai me vavutaki se dua na ka vaya. Io. Io, nona property tiko ga o koya e nona. E nona. Io. Kevaka e dua e taukei ni passport, lako ena dua na vanua. E yaco ga yani sa la tara o taukei ni cakacaka, e sa red flag sara ga ya. A red flag ya. Io. E koya sa dodonu me na lako mai na kena kudru vei keitou. Io. Lako na kudru vei iratou na dau, iratou na immigration. Baleta qo e dua tiko na ikawakawa ni kena nodra exploit-taki, e? Io. Se mera vasorarataki. Io. O ira na lako tiko mai qo, mera cakacaka ena aua e balavu. Io. Mera, kila, mera kakua ni rawarawa kina na nodra gadreva na lesu. Dina sara. Io. Qo vaka mera vakatotogani tu ira qo, e? Io. Kevaka sa yaco dua na ka ya, kevaka yaco tiko vei ira na nomu wekamuni se na wekada, ko ira lako tiko mai qo valagi. Dodonu me ni sa kila tiko sa red flag tiko qori, ni biuta mai vei keitou. Me keitou rawa ni vaqaqa yani. Dua na taro qo, kevaka era siqema na lewe ni, qo sa lesu tale na itukutuku daru a vakadewataka oti. Kevaka era siqema na lewe ni vanua ni sega ni donu tiko na veika era raica ena vanua beka era vakaitikotiko kina, se na vanua beka ni cakacaka era voleka kina. Vakabibi na nodra vakasurarataki na foreign workers. E, nodra vakalomataki tiko beka. E tiko beka na gaunisala me ra na veitaratara yani kina ki vei kemudou? Donu vavinaka. Keitou na neitou toll free line, e? Vei na, kevaka o vakatalevoni na Vodafone se Ink, Io. na 157. Rawa ni o tu ga mai nomuni vanua ni cakacaka se na vanua ni veiqaravi, ni rawa ni veitaratara mai vei keitou na 157. Na email address tale ga e tiko tale ga, customercare@employment.gov.fj. Kei na mepir.customercare@gmail.com. Koya so na sala ni veitaratara ni keitou tarai mai kina. Mataqali, kerekere, vakadodonutaka tale mada, vakadodonutaka tale mada, kerekere. Na vakalevu vei keda na lewe ni vanua, kevaka da sotava e dua na ka me baleti ira na wekada ko ra mai cakacaka tiko i Viti, era lako gole mai valagi. Kerea mo ni na qai veitaratara mai vei keitou, vei kemuni na tara tiko na Vodafone se na Ink, ni qirita ga mai na toll free line 157. Rawa tale ga ni kemuni message mai kina. E sega, ni rawa ni qai veitaratara tale ga mai ena email na customercare@employment.gov.fj se mepircustomercare@gmail.com. Dua na taro gole tiko mai vei Atonio Racika ena siga levu nikua. Dua na taro qo vua na noda vulagi. Ke dua via vakau tamata mai Viti ki valagi, me vaka sa qaravi tiko ena gauna qo na NEC. Cava so na sala me da muria mai vei kemudou na Labour me rawa ni ra gole mai kina? Qo ke sa tiko na kabani i valagi. O ira, ko au sa vakaraitaka tu ga, e tiko o ratou na approved employment agent i Viti. Ia. Tiko tale ga o ratou na NEC. O ratou na NEC, o ratou na raica ga ko na tabana ni veidinadinati matanitu o Viti kei Australia. Right. Ka tiko tale ga o ira na kena approved employers. Kena veimatanitu tale eso, kevaka ra via gadreva ira na noda gone me ra gole yani valagi, ira rawa ni lako curuma mai ira na employment agents qo. Ko ira sa tiko vei ira na laiseni me ra vakau noda i valagi. Oi, me sa rau veisolisoli qo rau. Io. Agent me sena kadua, kena agent sena qo. Baleta ko tiko sena qo sa tiko vua na ivola. Sa tiko vua na ivola, na laiseni sa solia na ministry. Oh, okay. Atonio, vakabauta ni sa na saumi beka na nomuni taro. Vinaka vakalevu sara na taro. Vinaka sara vakalevu na kauwai, vakabauta ni o sega ni kemuni wale ga tiko vei kemuni na taro ya. Ena vica tale beka na drau na lewe ni vanua era na vakasamataka tiko me ra taroga na taro ya. Ia sa vinaka ni sa taroga rawa mai ena siga levu nikua. Ka keitou vakabauta ni sa na saumi tiko vakavinaka na nomuni taro ena siga levu edaidai. Oti sega ni taro vei kemuni turaga mataqali, vakacava kevaka era nanuma na lewe ni vanua ni so beka vei ira na wekada na foreign workers era mai cakacaka tiko ena noda vanua, era vakau mai ena gaunisala butobuto? Keitou sa tu vakarau na tabana ni veivakacakacakataki noda vanua, me tou na qarava na tikina oya. Keitou kerea tale ga na nomuni veivuke na lewe ni vanua, ena kena dau biu mai vei keitou na ripote se dua na ka ni siqema ni sega ni taucoko ena vanua ni cakacaka. Me rawa ni rawarawa kina vei keitou na neitou dau sikova na veivanua ni veiqaravi. Keitou vakavinavinaka tale tiko ga kina vei iratou na tabana ni USAID support, dua na vuli keitou a qai cakava tiko ga na loma ni vula rua sa oti. Vakavinavinakataka tiko vei iratou na nodratou veivuke mai, o ratou na Asia Foundation. Asia Foundation, e? Asia Foundation. Io. Ena nodratou vailavotaka na vuli keitou lako curuma ya. Vavulici kina o ira na neitou vakailesilesi kece sara e Viti. Tekivu ga yani qo i Suva, kauti ira ina yasayasa vaka-Ra, vata tale ga kina o ratou mai na Vualiku. Era mai tiko kece ena vuli o ratou a veivuke kina o ratou. Koya ni da raica vaqo, ni dua na kisi e lako ga mai vaqo, ira sa kila tiko ira na noda gone. Io. Vakailesilesi ni ministry na cava mera na cakava. Koya keitou vakavinavinaka tiko kina vei iratou na nodratou kauwai tiko mai. Io. Ena vuku ni sasaga qo, kau sa kerekere tale tiko ga yani vei keda na lewe ni vanua. Kevaka da kauwai tale tiko ga me baleta na bula ni tamata tabu saka yani, a tiko tale ga na noda itavi me da rawa ni veivuketaka, ke ka ni ripotetaka mai me keitou qai raica na tabana ni lawa. Oti sega na nomuni tukutuku vei ira na weka ni siteseni, ira na wekadatou ra vakarorogo voli mai na siga nikua. Vinaka vakalevu mataqali. Au vakavinavinaka tiko vei keda kece sara na lewe ni vanua. Vinaka vakalevu na dau solia tu na nomuni gauna. Kevaka ni raica eso na ka e sega ni taucoko ena vanua ni cakacaka, sega ga vei ira na wekada ra lako tiko mai qo, vei ira tale ga na wekada na cakacaka tiko qo i Viti. Kerea toka ga ni qai vakadewataka toka yani na itukutuku mai na ministry. So na ka e sega ni taucoko ena nomuni vanua ni cakacaka, kerekere ni qai vakaraitaka ga mai vei keitou. Keitou sa tu ira na liga ni veiqaravi me ra qarava yani na itavi, ka vukea tale ga na kena sagai me sotavi na gagadre. Vakabibi tale ga vei iratou na veitabana, iratou na NGOs, ira tale ga na international partners ko ra support tiko mai qo. Vakavinavinaka vakalevu vei ira kece sara. O ratou na USAID Pacific Rice, na CTIP, e? Ia. Vakavinavinaka vakalevu ena kena duavatataki tiko na veivakararamataki. Dua na kena gaunisala ko tou cakava tiko na siga vinaka nikua. Donu vakavinaka. Levu da sa raica tu ga na tabana ni NEC na nodra vakau tiko ira na noda itai. Ia. Sega ni da raica tale tiko ga o ira era lako tiko mai na noda vanua. Ira tale ga mai qo era mai duavata tiko na kena sagai, vakatorocaketaki na veika vakailavo na noda vanua. Era mai solia tale tiko ga kina nodra gauna. Rau ilavo tale tiko ga kina ira na veikabani cakacaka. Vata tale ga kina na noda matanitu. Koya na rebe levu ni kena rai, dodonu me da raica. Ni ra sa gole tale tiko ga mai, dodonu me tautauvata ga noda veiqaravi vei ira na noda lako yani, me vaka tale ga kina vei ira na noda, vei ira na wekada era lako tiko mai vanua tani me ra mai cakacaka e Viti. Vinaka vakalevu. Isa, vinaka vakalevu sara turaga mataqali, vei kemuni na wekada, da vakarorogo tiko vei turaga mataqali Simeone Masori, Senior Labour Officer ena noda vanua, vaka kina vei turaga naita, sa mai vosa taumada, mai sevutaka na noda gauna vakarautaka na Vakaribamalamala ena siga levu nikua, Semisi Bainivalu, Pacific Labour Facility Program Officer ena noda vanua. Vakavinavinaka levu sara ki na USAID Pacific Rise CTIP vata kei na Asia Foundation. Me yacova tale noda gauna ni Vakaribamalamala ena siga Lotulevu na macawa tu mai. Ni kalougata. $1.65, way back, they're only $1.